Un loup, à ce que dit l'histoire, voulut donner un jour des leçons à son fils et lui graver dans la mémoire, pour être honnête loup, de beaux et de bons avis. Mon fils, lui disait-il, dans ce désert sauvage, à l'ombre des forêts vous passez vos jours. Vous pourrez cependant, avec de petits ours, goûter les doux plaisirs qu'on permet à votre âge. Contentez-vous du peu que j'amasse pour vous. Point de larcin, menez une innocente vie. Point de mauvaise compagnie. Choisissez pour amis les plus honnêtes loups. Ne vous démentez point. Soyez toujours le même. Ne satisfaites point vos appétits gloutons. Mon fils, je n'ai plutôt l'avant et le carême que de sucer le sang des malheureux moutons. Car enfin, quelle barbarie, quel crime ont commis ces innocents agneaux. Au reste, vous savez qu'il y va de la vie. D'énormes chiens défendent les troupeaux. Hélas, je m'en souviens. Un jour, votre grand-père, pour apaiser sa faim, entra dans un hameau. Dès qu'on s'en aperçut, ô bêtes carnassières, ô loup, s'écria-t-on, l'un s'arme de un noyau, l'autre prend une fourche et mon père eut beau faire, hélas. Il laissa sa peau. De sa témérité, ce fut le salaire. Sois sage à ses dépens, ne suis que la vertu, et ne sois point battant, de peur d'être battu. Si tu m'aimes, déteste un crime que j'abhorre. Le petit vit alors dans la gueule du loup de la laine et du sang qui dégoûtaient encore. Il se mit à rire à ce coup. Mon petit fripon, dit le loup en colère, comment vous riez des avis que vous donniez votre père? Tu seras un vaurien, va, je te le prédis. Quoi, se moquer déjà d'un conseil salutaire? L'autre répondit en riant. Mon père, je ferai ce que je veux voir faire. Votre exemple est un bon garant. Tel un prédicateur, sortant dans mon repas, monte dévotement en chair et vient bien fourré, gros et gras, prêcher contre la bonne chair.